Is mí buntáiste bhain leis na Meáin Shóisialta dúsa go persanta. Ní mór admhail gur chuid lárnach na Meáin Shóisialta tá híal. Ní gadú a crepa brú chun Lord Slum Harja. Cidian na Meáin Shóisialta go mór lom ólas ail ar bhfuil ar hiúil ag mearfaratha, mar tá chóníar Na Meáin acu is Sasana, agus tá chóníar an Daniel acu i Mel Firste, agus tíam a bhfuil idir leabhar ag Harja nach bhfuil chóníartha tíomhlamm fásta. Tuigim fásta gur mún na contachtí a bhain leo go háirithe don ísóg. Éiríonn muid tugtha dífa agus is curmú ama idir fad. Agus rianann daoine yoga, pictorí agus fiseáin an na garde, agus gaptar chun nairach ar an duine ba. Nuair bhí me sé sa géaltacht, bhí mé ábalta bheith deagháil le a hálach ar Snapchat nó Instagram, agus chmaile sin lánam sa cuntas ar Instagram, agus sílam gur géalaigh buzz an tainimetár, agus deanan sé focail an lé a scéalaigh, agus rud mai sin. Agus chmaile sin lánam sa TG Cahar nó Sky Sports, agus tá ábalta na buachhaintí ach ar buachhaintí ceisfeile, golf nó pella fásta. Sílam go bhfuil mé bhaintáiste bhfuil na Meáin Shóisialta, is féidir le úsáid iomarca a bheith an díolteach do meabharchlanse, agus is minic a churann daoine óige iad ag iomparáid le na rudaí a feiceann siad ar léine, agus sílam go bhfuil sin an díolteach do éigeachorp agus do meabharchlanse. Ceann de na bantáistí móra a bhaineann leis na Meáin Shóisialta inar socaí na commas na Gaeilge is sprágu. Tá tionchar ábhar Gaeilge ag deanú fiseáin leis na tuideal festas an lé agus cain liom. Aranta deanann tionchar ábhar Gaeilge ar appanna ar nós TikTok agus Instagram go háirithe le linn seachtain na Gaeilge sílam go bhfuil sé sin a roas. Hitch cod mór Americana an rá le Dairy Girls margheall ar an lehéid de TikTok mar tháinig si clipan a beaga agus an sin just hit siad go hilas go thomainn an rá leis an chlár agus an sin cultúr na hÉireann agus star sugainn agus scéal sugainn mar airnaí agus ní bheith muid an sin a dhéanamh gan na Meáin Shóisialta. Agus mar sinnta is ionach speisialta é. Is achán an tábhachta an tidirlín ach tá lámí bhaintáistí a bhain leis fásta. Cé go bhfuil sé tábhachtach tá a lán níl sé a gcónaí sáilte dúin, go háirithe do déagóirí, scriosann na Meáin Shóisialta mearchlanse do chuid mór déagóirí sa tíir seo. Achan eile bumaite sa bhreis a bíonn ag déagóirí caitheann siad ar na Meáin Shóisialta. Caitheimid mion na tíir a drá é seo a achraí.